بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера 230-гӀа суннат ду вай Дала мукъ лахь, иза суннатул фаъли. Фаъл бохуш дерг, и хӀун ду аьлча, оьрсийн маттахь оптимизм олу цунах, тӀаккха нохчийн маттахь ша цхьа догйовхо ца алахь, цхьана дешнийн далош и да дац, нохчийн маттахь оптимист олу и мутафаил волчунах. Оцу фаълех оптимизм олу вай, тӀаккха оьрсийн маттахь ма-аллара. Вуьшта цхьа хин долчу диканна, е цхьа хир болу цхьа толамах хьо тешна хилар дуй, и маьӀна ду-кх цуьнан. И суннатул фаъли, оцу цуьнах лаьцна дуьйцур ду-кх цо, шайх РагӀибас, Дала мукъ лахь хӀокхахь. ТӀаккха يصبح الإنسان боху, أكثر إنتاجية. Адама дуккха шегара пайда хьаболуш хуьлу хьуна боху. كلما ارتفعت معنوياته. Цуьнан и ойланаш таелла мел хуьлий, дог-ойла цуьнан таелла мел хуьлий, хӀума дан дог догӀуш, шегара пайда хьаболуш алсам хуьлу и боху. فاليأس مقعد боху. Амма дог диллар дуй, оцо стаг охьатаӀаво боху, охьахааво цо. ХӀумма ца дог диллина верг, Ӏад шена чу хьаьрчий вуьсу и боху. والأمل والتفاؤل محركان боху, لكل عاطفة إيجابية. Цхьа хӀумане хьо сатуьйсуш хиларри, хӀуманца дика ойла йолуш хьо хилара, ай, оптимизм хьуна чохь хиларо, оцо массо а дика йолуш йолу ойла меттахйоккхуша, тӀаккха хьуна дика мел долу хӀума чохь меттахдоккху цо боху, тӀаккха хьо алсам пайден веш. Цундела пайхамар суннатехь дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, حب الفأل الحسن. И дика хилла йолуш йолу, и оптимизм бохуш долу хӀума дезар дуй, иза оцу элчан суннатехь дара боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цо и дика ойла кхоллалора хьуна цуьнан боху. من مجرد كلمة طيبة يسمعها. Цхьа цӀена хаза дош шена хезчий, оцу цӀеначу хаза дашах шена кхаъ хилар цуьнан боху. فعن أبي هريرة رضي الله عنه. Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина: قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Элчано олуш хезира шена, аьлла цо. لا طيرة, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀийрат дац, аьлла цо. ТӀийрат, иза нисса оцу оптимизм бохуш долчун дуьхьал догӀуш дерг ду иза. Пессимизм олу цунах, иза ойла йожар олу цунах нохчийн маттахь. Словараш тӀехь пессимизм, нохчийн маттахь пессимизм олу аьлла хьадала до, но цуьнан маьӀна даккха хьо волавелча, вай маттехь ойла йожар эр ду цунах. Ай, цхьана хӀуманна я цхьа хӀума гича, я хезча, и гина долу я хезна долуш долу хӀума бахьана долуш хьан ойла охьа а йоьжна, хьо куьйгаш лехна висар санна хӀума ду-кх иза. Ай, морально хьо охьатаӀавар. لا طيرة. И ойла йожар ма хилийта боху маьӀна хуьлу цуьнан тӀаккха. Ойла йожар дац аьлча, ай, эцу хӀуманех ма теша бохург ду иза. ТӀаккха уггар дукха и лелаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, дӀо цхьа вон приметаш ю бохуш лелош долу хӀума дуй наха. Вот и хӀума ша мегар дац боху маьӀна хуьлу, и юкъе догӀу циге. وخيرها الفأل аьлла. Оцунах уггар гӀоле дерг и фаъл ду хьуна боху. Фаъл, ай, нисса бӀостанехьа дерг ду иза, дика ойла йолуш хьо хӀуманех хилар. قالوا, тӀаккха цуьнга элира боху: وما الفأل؟ И фаълу хӀун ю аьлла, пайхамаре хаьттира боху тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам. И оптимизм боху тӀаккха, и хӀун ду, мичара ду и? Боху цунна. قال, пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: الكلمة الصالحة يسمعها أحدكم. Дика хила долуш долу дош ду шуна и боху, шух цхьанна хезаш долу аьлла. И санна долу хӀума пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дахарехь дуккха а белхаш тӀехь кхочушдина цо боху, ай, практиковать дина цо боху. Ткъа Бурайдас дийцина хьадис даладо кхузахь: أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يتطير من شيء боху. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанне хӀуманах и татайюр бохуш долу хӀума лелош вацара иза. Ай, и ойла юзуш вацара и цхьанне хӀуманах боху ду иза. وكان إذا بعث عاملا سأل عن اسمه. Ша цхьа белхало цхьанхьа вохуьйтучу хенахь, цуьнан цӀе хӀун ю олий хаттара цо боху. فإذا أعجبه اسمه боху. Эцу ша вохуьйтуш волчун оцу стеган цӀе дуьйхьна шена хазахетчи, فرح به, хазахетара цуьнан боху элчанна. ورؤي بشر ذلك في وجهه. И цуьнан хазахетар цуьнан юьхь тӀехь гучудалара боху. И хаза цӀе хилча, дика цӀе йолуш и стаг хилча, и хаза а хетий, велалой, и юьхь тӀехь серла волий, хазахетар цуьнан гучудалара и боху. وإن كره اسمه رؤي كراهية ذلك في وجهه. Амма оцу стеган цхьа дика йоцуш, цхьа вон маьӀна долуш цхьа цӀе хилчи, иза деза а ца деза, иза юьхь тӀехь гучудалара цуьнан боху, и ца дезар, и вон цӀе ца езар. وإذا دخل قرية, иштта юрт чоьхьа и ваьлча цхьанхьа, سأل, хаттара цо, عن اسمها, оцу юртан цӀерах лаьцна. فإن أعجبه اسمها فرح ورؤي بشر ذلك في وجهه. Оцу юртан цӀе дуьйхьна хаза цӀе хилча, дика цӀе хилча, шега аьлча цуьнах хаза а хетий, оцу хазачу дешах самукъа а долий, цуьнан юьхь тӀехь гучудалара иза, амма и ца дезачу хенахь, и ца дезар цуьнан юьхь тӀехь гучудалара. И боху дуьйхьна, и фаъл бохуш дерг, хӀинца вай кхузахь дуьйцуш долу и фаъл хӀун ду? И оптимизм бохуш дерг хӀун ду? Ахьа оцу тӀе хьо товжа везаш болх бац иза. ХӀинца вай цхьа масал далийча, нахана юкъахь дукха хьолахь лелаш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, масалан, Ӏаьржа цицко некъ хадий. Цо и некъ хадийнехь, всё, хьан некъ товр бац, олий, юхабоьрзуш. Хьалха долу Ӏадатехь, джахӀили йолчу заман чохь, бусулба дин далале оцу Ӏарбаша лелош хилла долу хӀуманах хӀун ду хьуна аьлчи, шаьш цхьанхьа гена новкъа дан гӀерташ долчу хенахь, хойшана Ӏаш долу хьозарчий далахь, ле дуьйхьна, масалан, лаьтташ еш цхьа газа тайпа хӀума, я дуьйхьна цхьа сай берг и гича дуй, цуьнан тӀе хӀума кхуссуш хилла цара. ТӀулг ластабой, дечиг кхуссий, цхьа хӀума кхосса а кхуссий, хьовсуш хилла уьш. И хьозарчий, ле и кхин сай берг, кхин и санна йолуш йолу и са долу хӀума. Нагахь аьтту агӀор и дӀаядахь, къахка а къаьхкина, уьш аьтту агӀор яха, вай некъ товр бу хӀинца олий, новкъа бовлуш хилла уьш. Амма аьрру агӀор уьш яхча, уьш вочу агӀор яхана, хӀинца вай некъ товр бац олий, Ӏад Ӏаш хилла. И санна наха лелош, вай хӀора къаьмнаший шен-шен ю и приметаш ю бохуш, лелош долу и хӀумаш, уьш цхьа а бух болуш хӀумаш дац уьш. ТӀетовжа везаш хӀумаш дац уьш, мегар дац аьлла, теша а теша леладан мегар дац аьлла, шариӀато билгалдинчарах ду уьш. Цундела аьлла пайхамар, дуккха а ю оцун риваяташ оцу хьадисе: «لا طيرة». И вай хӀокху хьахийнарг ду царах: «لا طيرة». И вон приметех теша бохуш долу хӀума дац шуна бохург ду иза. Ай, ма леладе иза, ма теша цуьнах бохург иза. Даьсса чийлакаш дохуш, дохьуш цхьаъ дуьхьал кхаьччи, цхьа хӀун аьдинарг хуьлий, и Ӏаьржа цицко некъ хадийча кхин хӀун аьдинарг хуьлий, тӀаьхьара заманаш чохь юкъадийлина долуш долу бусулба нахана юккъахь хилла доцуш долу хӀуманах, оцу тӀайратах долуш, Ӏеламнаха мегар дац аьлла билгалдина долчунах, амма нахана шаьш деш дерг дика хӀума ду, мелехь хӀума ду моьттуш долчунах хӀун ду хьуна аьлчи, субхьаналлахӀ, шайтӀано дуьйхьна адаман дага ца тосуш хӀума дац-кх. Къуръан хьа а оьций, Къуръан, Делан къамел хьа а оьций, иштта шайн ка даьллачу меттехь хьа а доьллий, шайн дуьххьара тӀенисделла долуш долу аят дуй, оцу аяте хьовсий, цуьнан маьӀне хьаьжжина вывод йо цара тӀаккха. И аята цхьа дика хӀума хьоьхуш, я дика хӀума дуьйцуш, масалан, шайн нисделлехьа, и шаьш цхьа дийр дерг дан гӀерташ, и нийса мостагӀчунна нагахь кхечу цхьа вон маьӀна долуш я кхидерг долуш нисделлехь, тӀаккха дуьхьал оцу хӀуманах дӀахьуьйсуш, Къуръано шаьш нисдо бохуш оцу хӀуманна тӀехь. Къуръанан тӀе харцо кхолларх, Делан дин тӀе харцо кхолларх, керла юкъадевллаш долу бидӀаташ олу царах, цкъа хилла а доцуш долу, керла юкъадевллаш долу, хьарам долуш, мегар доцуш долу хӀуманашах ду аьлла Ӏеламнаха билгалдина ду и хӀумаш. Иза и хьалха дуьхьал и цамзанаш кхийсар санна, я и хьозарчий лоьхкуш, ша цхьа хӀума дан гӀерташ валахь, ва хьоза дуьхьал ша шен луъучу агӀор тӀе а ма даьлла, дӀагӀур долуш ма ду. Хьо дан гӀерташ волу хӀума ахь муха доьхкур ду цуьнах? Цициг дедда некъа тӀехула дехьадаьллера аьлла, я цхьа даьсса чийлакш дохьуш веанера аьлла, хьо дан гӀерташ волу гӀуллакх оцунах доьзна муха хир ду? И хӀума шариӀато бухехь дуьйна дохийна дӀадаьккхина ду, цуьнан совнах. Нагахь оцу хӀумано дуьхьал цхьа хӀума деш ду аьлла хьо тешна валахьа, иза Делаца накъост лацарех лерина ду и шариӀато. الطيرة شرك. И тӀайрат вай хӀинца хьехийна йолуш йолу и вон приметашех тешар, иза Делаца накъост лацарех ду аьлла. أي شرك أصغر ю аьлла билгалдо и Ӏеламнаха. Хьо дин чуьра аравоккхуш, Делаца накъост лацар дац иза, делахь къа долуш, жимачу ширках ду аьлла и Ӏеламнаха. Дан мегар долу, хӀунда аьлча хьо оцу Ӏаьржачу цицко я дуьхьал цхьа даьсса долу ведарша, я и санна долу кхидолу хӀумано хьайн цхьа бохк хуьйцур бу аьлла хьо хеташ, оцунна тӀе хьо дог-ойланций хьо тӀе а тевжина, оцунах тешар дуй? И болх Делан карара дӀа а баьлла, оцу хӀуманна тӀехь тӀетовжа бара, иза гӀуно даккхийчарах, мегар доцучарах ду аьлла билгалдо иза Ӏеламнаха. Амма и фаъл бохуш долу, и оптимизм бохуш долу хӀума, цхьана хӀуманах дика ойла а еш, цхьана дикане ахь сатийсар, иза и тӀайрат санна хӀума дац иза. Нагахь хьо цу тӀе болх била гӀертахь, тӀаккха оцу тӀайратах дӀатарлур долуш ду иза. Амма и фаъл бохуш долу хӀума, и хӀун ду аьлча, ахьа Деле, и, масалан, цхьа хаза цӀе йолуш волу цхьа стаг дуьхьал нисвели, я, масалан, цомгуш стаг волчохь, хьо ваа волуш, тӀаккха оцу цомгуш стага сатуьйсуш долу дарба, могушалла, кхидерг, и санна цхьа маьӀна долуш долу хӀума, я цхьа хаза дика оцу кепара маьӀнехь цӀе йолуш волу цхьаъ чу веана хилахь, Салим аьлла, например, маьрша верг боху маьӀна ду цуьнан. Салим цӀе йолуш цхьаъ веачи, дика дог-ойла кхоллало-кх цуьнан, хаза хета-кх цуьнан. Деле сатосу цо, шена цхьа гӀоле хир ю-кх аьлла. Амма и веанера аьлла, оцуьнан цӀерна тӀе, я цо аьлла долу хӀуманна тӀе, я цо дина долчу хӀуманна тӀе болх биллина хӀума дан хьо волалахь, муьлхха болх и хилча ахь беш берг. ТӀаккха и важа тӀайрат санна, Делаца накъост лацарх дӀанислур долуш ду иза, мегар долуш хӀума дац иза. Ай, оцу Ӏеламнаха дуккха йина цуьнан таӀрифат шу оцу фаълан. Царах цхьайолчарах хьахор ю вай. الفأل боху. И фаъл бохуш долу хӀума, и оптимизм бохуш дерг, ليس سببا боху في تحقق المراد. И цхьа дика маьӀна долуш дош кхидерг хезна, я цхьа хӀума гича хьуна, масалан, я цхьа беркате волу стаг ву аьлла хьуна гича, и хӀума ша хьуна лууш долуш долу хӀума кхочуш хилар бахьана и дац хьуна баха. إنما هو نوع من السرور. Иза хьуна хазахетар хуьлуьйтучу хӀуманах ду и баха. Хазахетар хуьлуьйтуш долу цхьана кепах кеп ю иза. بسماع الكلمة الطيبة, цхьа хаза дош хазийла хьуна, أو نحوها, и санна кхидерг гойла хьуна. فيؤدي боху إلى رجاء العبد. И хаза дош хазаро, я цхьа дика стаг гаро, я и санна долу дика хӀума цхьа хьуна тӀенисдаларо, оцо дуьхьал хьан дог-ойла хуьлуьйту-кх боху, дика йолу дог-ойла хуьлуьйту хьан, وحسن ظنه بالله. Делаца йолу хаза ойла кхоллало хьо, Дала мукъалахь хӀара хӀума кхочуш хир ду-кх сан олий, Деле сатосу ахь оцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха кхечо аьлла: الفأل قول أو فعل يستبشر به ضده الشؤم. И оптимизм бохуш долу хӀума, и дика дог-ойла хилар хӀума, и хӀун ду аьлча, я дош ду иза, я болх бу иза, يستبشر به. Эцуьнций хьуна цхьа хаза кхаъ хуьлуш, хьуна хаза хоьтуьйтуш, хьуна синтем беш, нийса цуьнан дуьхьал догӀуш дерг, и вай хьахийна долу и пессимизм бохуш дерг ду. Ткъа хӀара дерзош хӀинца вай хан кхача а йина дела, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хазахеташ хиллера боху, шен цхьана гӀуллакхе ша араваьллачу хенахь, أن يسمع, цуьнан хаза, шена хезча хазахетара цуьнан боху. Цхьамма «Я Рашид» аьлча, цхьана стаге кхойкхуш, Рашид цӀе йолуш волу стаге кхойкхуш и хезча хазахетара цуьнан, Рашида нисвеш верг боху маьӀна ду цуьнан. Я цхьана хӀуманна тӀехь нисвелла дӀавоьдуш верг ву иза. Хьо цхьана хӀуманна тӀе нисвеш, я ша цхьана хӀуманна тӀехь нисвелла дӀавоьдуш волу стаг. Ткъа хьо хьайца хьашт лаха араваьлла а волуш, цхьамма, масалан, и Рашид аьлла цӀе йоккхуш хазахеташ, и хезча хьайна, оцу Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, и хезча хазахетара боху. Шен гӀуллакхана тӀе нислур ву ша олий, хаза ойла, дог-ойла кхоллалора цуьнан боху. ТӀаккха и вай кхул хьалха хьахийна йолу тӀийрат бохуш дерг дарий, иза адамана атта тӀаьхьара долуш хӀуманах дац иза. Асхьабашех, Пайхамарех хьаха а дина, Ӏалайхиссалату вассалам, тхох цхьаверг ву-кх шен дег чохь и тӀийрат бохуш долу хӀума карош аьлла. И тӀийрата, и пессимизми, и цхьа гӀо приметашех дуьйна, и дог даг чу иш эгар дуй, хӀинца хӀара хила там бу-кх, хӀинца важа хила там бу-кх аьлча долу хӀума. Пайхамар ву аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, иза царна шайн дегнаш чохь карош долу хӀума ду иза, «فلا يصدنهم», аьлла цо. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. И шайна гӀо хила там болуш ду аьлла хетачул и гӀо примета юй, иза шайн дегнаш чохь царна карош долу хӀума ду иза. Цо, эцу гина долу хӀумано, я хезна долу эцу гӀо дашо, я кхидолчо, и санна долчо, шаьш дан гӀерташ болу хӀуманах юхатоханне ма тохийла уьш аьлла, чӀагӀдеш аьлла цо. Ай, хьо вогӀуш, хьо цхьана ваха араваьллачу хенахь, и цициг дӀадеддела алий дуьйна, хӀинца сан гӀуллакх галдер ду аьлла, дӀагӀолахь боху ду иза. Даьсса чийлакаш дохьуш цхьаъ вайний хьуна вогӀуш, гӀо примета лоруш ю иза. Хьо цхьаъ дан араваьлла ву, хӀинца хӀара галдер ду-кх сан алий, ма Ӏелахь, хьайн гӀуллакх дан дӀагӀолахь боху ду иза. И хӀума, и хьуна даг чу оьккхуш долу хӀума, даг чу эккхаро хьуна деш цхьа а зе дац, ахь болх Далла тӀе билларо дӀадоккхуш ду хьан и боху цо. Болх Далла тӀе билларо, оцуьнан къинаххий, оцуьнан асарех, цуьнан ларах цӀанвийр ву хьо, цундела хьо цхьа хьайн хьекъалций ойла а йина, хууш болчу нахаций дага а ваьлла, бусулба динехь а дуьйна мегар долуш хӀума а хилча, хьо цхьа дан хӀума сецца ойла йолуш хьо валахь, и хӀума хьайн дан чекхдаккха деза ахь, суна хӀун аьлла дина, цициг деддерий, я бежан гинерий, я кхидерг гинерий бохуш, и гина долу хӀума шах тийса а ца луш, ай, и пессимистический ойланаш ерриге а кхин санна дӀаяха еза, «فلنعش», боху, «هذه الروح المتفائلة». Цундела вай даха деза и хаза хила долуш долчу оцу оптимистичный долу сацийний вайна кийрахь дуьйна даха гӀерта деза вай боху. ТӀаккха тӀаьххьара дерзош, «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш боху кхо, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шу тӀаьхьадазахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.